Tangsalo Teliamura bwkhaste bai khopjak Jumbari amchaio bolongni mayung hapaima bai amchaini lukurok tong kesebo kwlai tongkha. Babaisa bwkhak bolongni buphang waphang tanwi dalbidal thaio phalwi tongmani mangpili kasawi phaikha. Abo bai baksa bolongni mayung kwthwng bolongo chamung kaham mansukya wngwi Teliamura Jumbarini simi Noyonbari thangmani lamao bolongni mayung hapaimani mangpili bo kasawi phaikha. Bolongni mayung amchaio hapaima bai amchaini lukurok kiri koro wnglaijak. Bolong bedekni bwkhaktwi kaham naikolmung kwrwi wngma bai salbrumno Teliamura amchaini dalbidal thaio mayung kwthwng akarmani patimung patiwi tongo. A salo tom tom malkhung chaloknai koktwma thumnairokni bwskango sakha, Teliamura Jumbarini simi Noyonbari thangmani laharo bolongni mayung thangphai khlaiwi tongma bai borok hor wngkheno o lama twi malkhungrok thangphai khlaiya hwnwi sakha tom tom malkhung chaloknai. কি প্রবলেম এদিকে? তো হাতির তাণ্ডবটা একটু বেশি আর কি এদিকে। কোন রাস্তা এটা? এটা জুমবাড়ি টু মায়াঙ্গা রোড আর কি। এই রাস্তাটা না? এটা তো মুঙ্গিয়াকামিও যাওয়া যায় এদিকে। মুঙ্গিয়াকামি যাওয়া যায়। তো আপনারা যে টমটম টমটম নিয়ে আয়েন, আপনাদের মানে কি রকম পরিস্থিতি মনে হয়? তো একটু ভয় লাগে, কারণ কোন সময় রাস্তাতে এসে আক্রমণ করে হাতি, কোন জানা তো, দিনেও রাত্রেও সবসময়। রাত্রে তো আমরা আই না, দিনের বেলায় ভয় লাগে, কারণ দিনের বেলায় হাতি এসে তাণ্ডব করে। ও কিছুদিন আগে ওইদিকে আইছে। তো এটা নিয়ে আতঙ্কে আছেন না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Bureau Report, Khumpui.